саламатсыздар ма? Бұл Кентау қаласына қарасты Құсшы ата елді мекенінде орналасқан нөмір 15-ші Төрткүл төбе жалпы орта мектебі мектеп директоры Шілекей Рүстем Мырза. Өзіңіз қарасаңыздар, өз мектепті қараңыздар, қандай Рүстем ағай басқаратын мектеп ұжымы, мектеп ауласын қандай әдемі қып гүлдері отырғызып тап таза қып ұстап отыр, қараңыздар. Өзі бұл мектеп көпке үлгі мектеп, қараңыздар қандай әдемі болып тұр. Нөмірі 15-ші мектеп. Мектепке бет бердемен кіріңіздер, ашық қосымшасымен кіріңіздер деп әліп қойыпты мектепке. Өте әдемі, тап таза, өте ұқыпты мектеп. Қызымына бетіне де қандай ғып әдемі гүлдер отырғызған. Негізі осы өткенде де пост саған, бұл жақтың өзі ауа райы керемет деп, табиғаты тамаша елді мекен. Қарасыр қандай әдем, мектепке келсең көңіл күйің көтеріледі. Қандай әдем, мына гүлдердің иісі қандай әдем. Қараңыздар қандай әдем, мына бетіне дейін отырғызып қойыпты гүлдерді. Күшті, керемет. Табиғаты қандай әдемі. Ал осы мектептің ұжымына, кіші қызметкерлеріне мың рахмет айтамыз.